بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jomi Arkanor imandar, mumin, muttaki, mujahid bái boin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya koumor kamiyabir doroza kúille hoódde fúna zar. Añárar brother Mister Abu Majid sábe sáf gorí de asé, Mongdu Daily News ot de asé, buzái diyéra. Añára Rohingya koumor kamiyabir doroza kúille, alhamdulillah, beca beci kúcir hóbor. Tóile beci kamiyabir hóbor añárar brother Mister Abu Majid sábe Mongdu Daily News ot de asé, hoóider bála gorí añáráre buzái diyéra. Ei silsilar mazé aññí ziyán ekkán izafa goijjúm biliyaré, coraka goijjúm biliyaré, aññí de asé kiyal gorír mor báiyain. Aiyó tóile báiyain, kamiyabir doroza kúille hoór, kúcir hóbor buli hoór, ekka fúni sai. Ehón Mongdu Daily News or mazé leikké de Mog bagi ókkole, añárar brother Abu Majid sábe añáráre buzái de diya. Hoóde Rohingyar fara ziín ujarí félaiyé, Mog Bormar terrorist ókkole mariyaré hótom gorí félaiyé. Yá turamura asé, híinoré asé refugee banai fit gorér. Tóile Rohingyar fara ókkolor mazé Mog ókkol aniyaré hoóde bogarai der. Hoóde hé dullóiyaré tará razi noór. Hoóde Rohingyar zobin ókkoló bák gorí borak gorí di féler. Hoóde family, cúño family óile ek eka der, zodi dhoóñr family óile dui eka der. Toi hé dullóiyaré tará razi noór. Hoóde Chappandú lotiyaré, Sitapur ikká lotiyaré, ontí de asé ki nam hoó, Tomburula, Tomburula ói lotiyaré. Hoóde border elaka, ikká bekkúla. Hoóde Rohingya zaga zobin ó borak gorí di féler. Mog ókkolore, Mog koumore, Rohingyar fara yó di féler. Ehón cisiyan gurufe gurufe hotá hín duñrer. Añárar brother Abu Majid sábe hoóde hotá hín ó duñrer. Banglaye ziín likké, hotá hín ó duñrer. Tóile mor báiyain, añára eto boro kamiyabi faigilam diya. Eto boro kamiyabi añára óigilam de hontú hobar né. Tóile añára zobin ó taráre bák gorí di féler dóile, bíça bari ó di féler dóile. Toi añára zaiyaré táikkúm hoçé, añára zaiyaré de asé ki nam hoó, zai faijjum né. Tóile gudá gadá yó hoóde taráre di féler. Rohingyar zaga zobin baade gudá gadá híin ó toksim gorí di féler, di félaiyé hén hoóra. Tóile híla mura fera yó taráre di félar dóile, gudá gadá yó di félar dóile, zaga zobin ó di félar dóile, Rohingyar fara bosti accíl de híin ó taráre di félar dóile. Toi aññí edde one kiyólla eéngorí Mogoré saport gorír. Toi Moge añáráre ki dibollá, Mog bagiye ki dibollá raikké añárálla ya. Añára de Mog bagiré becá becí saport gorír. Jane male modot ó gorír. Añára yór mazé seiccán gór asé ya. Seiccán gór asé de héçe ekkán gór Rohingya sáçot, mozlum koumor sáçor mazé, aró 22 gór Mog bagir sáçor mazé. Ó Allah. Tóile añára bóle eçé 16,000 asé, añára así de zagar maká karguzariya. Edin eggúa boçó hoilde bicí baraiya, cúkkurbar raitta. Manúic óiye de hozon hobar na, 17 zon na 18 zon. Eçé dui zon gura fuain ó. 16,000 manúic asé. Sóiyi añárar kamiyabir doroja, kamiyabir notija hondilla bála. Azadir zettóma boçó hoiyé, azadir boçó giyé, azadir boçó mazé manúic giyé de hodún? 16 zon na 17 zon, dui zon gura fuain ó, mane 10, 17, 18, 19 zon. Toi manúic asé hodún zaga yiánor mazé? 16,000 manúic asé. Añárar kamiyabir doroja keéngorí kúille de hañsó óiya. Tóile añára buzí óiyi mottor Allaye hoódde, Bismillahir Rahmanir Rahim. يا أيها الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. Ó Allah, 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 Allah Gofur Rahim, Allah Rahman Rahim. Ó Allah, enkén doya goríya tuñí, enkén muhábbot goríya tuáñr bondare tuñí. Ó Allah, tuñí enkén kamiyabit foóñsai doiya. Ó Allah, enkén rahám goríya añárare, enkén nosrot goríya tuñí Allah. Tóile Allah tabaraka wa taala hoódde, ó añár uore iman ainó de manúic ókkol, tuáñra híjorot goró, híjorot goró. Kiyólla? Tuáñrare haçi huçi mari féledde, tuáñrar mal sompotti loi féledde, tuáñrare din mozin soilto no dedde, tuáñrar maa boinaindor izzot lutedde, tuáñrar tiañ foicá hári hári loi féledde, mal sompotti hári hári loi féledde, tuáñrare góti nela di féledde, tuáñrare fura di féledde. Héntolla tuáñra ki goró? الذين آمنوا وهاجروا. Ó iman ainó de manúic ókkol, tuáñra híjorot goró. Yar baade ki goró? وجاهدوا في سبيل الله. Añár rastar mazé tuáñra jihador mazé lami zogói, thenni loi, gan loi, ziín asé híin loi. Toi ki loi lamiba? وجاهدوا في سبيل الله ki loi goríba? Añár rastar mazé tuáñra larái ki loi goríba? Tuáñra ducmon loi. بأموالهم وأنفسهم أعظم درجات. Tuáñrare dide añí jan loi, tuáñrare dide mal loi, ziín asé híin loiyaré lamo moidanot. Yar baade أعظم درجات عند الله. Azim cán darajat tuáñralla buli añár hañsé asé. Yar baade ki hoór? وأولئك هم الفائزون. Aró tuáñrare bicí deri mukabela no raikkúm, tók gorí zitai di félaiyum. Ó Allah. Yar baade Allah tabaraka wa taala formadde, يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان. Allah tabaraka wa taala aró bocarat dedde ki hoiyaré? Añí tuáñrare rahámot goijjúm, añár rastar mazé, zettór mazé tuáñra jihad fi sabilillah goríba, añí tuáñrare rahámot goijjúm. Añí tuáñralloi razi óiyum. Aró ki hoór? Añí tuáñrare rahámot goijjúm. Yar baade añí tuáñralloi, يبشرهم ربهم برحمة منه. Añí tuáñrare rahámot goijjúm. ورضوان. Añí tuáñralloi razi ói zaiyum goi. Ó Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dekóniya. Allah tabaraka wa taalar rastar mazé bóle añára zettór mazé jihad goijjúm, larái goijjúm, Rohingya ducmon ókkol loiyaré, Mog Borma terrorist ókkole Allaye ki hoódde? Allah tabaraka wa taala bocarat dedde ki hoiyaré? يبشرهم ربهم برحمة منه. Zetará añár rastar mazé e Mog Borma terrorist loi larái goríbo, añí tarare rahámot goijjúm. ورضوان, añí taralloi razi ói zaiyum goi. Ó Allah. Tóile mor báiyain, añára ínoré fidhiyaré ki gorá zoijjí? Zai mottor dhoóñr dhoóñr morkoz bañdá cúru goijjí. Kiyólla toblig gorá foredde. Silla háçiyaré larái za foredde, Moge silla agottí háçi felaiyé dé tolla. Zai mottor boro boro madrasa bañdí felaiyé. Kiyólla doura córif foraiyaré moloi bana foredde, Mog moloi ói giyé dé doura córif foriyaré. Hétolla añára doura córif no foittí larái gorí zai no farir. Silla no háçite añára larái zai no farir. Kiyólla? Nauzubillah min zalik, kafer ottú musolman óiyo dé tuáñra. Tuáñra age kafer accíla niki, rifuji óibar age kafer accíla niki? Ó Rohingya bái boinain, onorá rifuji óibar age tuáñra kafer accíla niki? Kafer no accíla dé né, tuáñrar baf dada moloi accíl, tuáñrar baf dada mizi accíl, tuáñrar baf dada motoba bála manúic accíl, murubbi accíl, tuáñra bála manúic accíla, musolman accíla, tuáñra musolman madrasar dase taalim goijjíla, Morkoz bañdí toblig goijjíla, tuáñra somajbadi accíla, tuáñra mosjid bañdíyaré nomás dua foijjíla jomaate, ruza dóijjíla, zakat dila, hój goijjíla, beggín goijjó, tuáñra bafdadar 14 fisínna musolman, tuáñra kafer no accíla to. Rifuzi óibar age tuáñra kafer no accíla, musolman accíla, mumin accíla. Toi ehón Bangladec aiccé aiccó motor, Allaye order goijjé de tuáñra larái goró. Ehón laráigan bad diyaré añára ki gorá dóijji? Boli bazaijja market maza dóijji. Boli bazaijja market. Enju dóri felaiyí. Tal bazana dóri felaiyí. WY, ó bafle. WY dóri felaiyí. Bangladecor border guard fulicor tabbe boni giyé goi. Mane, háñs oinno binna party bana dóijji. Háñs oinno binna party bana dóijji, boze eilla Boruwa Dilmar moidde asé ya. Eilla Boruwa ókkol nili nili, Yurop Amerikat Boruwa ókkol aiyé. Rifujir mazé furan Boruwa Maru ókkol asé. Eilla háñs oinno binna party bana dóijji. Híyar baade ar hudún Bacúnsa za dóijji. Ar hudún Malaysia za dóijji. Tóile Allaye hoiyé de, Allaye order goijjé de ham híyan hone goríbo? Ar ham hé bála hamor nam dóille Bangladece ejen ókkol fali raikké Bormar border guard fulicore tiañ hába hába ere WY héçe roiyé. Héndilla gunda ókkole aiyére manúic íbaré mari féle. Maiyafuaye zodi fouji boni larái gora foribó, PDF bana foribó, fouji boni larái gora foribó hoilé maiyafua mari féle. Fuainde nam dóijje dile fuain híinore gunda ejen ókkole mari féle. Bormar ejen ókkol Bangladece fali raikké, Bangladecor mazé gús di táke, sówa háñtwa partir nam diyaré. Iín Bormar ejen ókkol, beiman ókkol. Toi Yurop Amerikat de hudún beiman ókkol asé, ítara loi uggúa óiyaré, honókiye zodi hókor hotá hoódde óile, honókiye bála hamor nam dórodde óile, saiyó. Aijja Mongdor Daily News ottú ziyán hóbor Abu Majid sábe hoór, añárar brother Mister Abu Majid sábe kamiyabir doroza kúille de. Hé silsilar mazé hotá hín hoó foredde mor báiyain. Honókiye hókor jomator nam dóijje dile honó maiyafuaye híbare zena gore, híbare mari féle. Honó uggúa manúic hókor jomatottú dabi goittó aiccé en hoilé Bangladecor mazé hé ehón lagai diyaré border guard fulicore lagai di salan di féle. Honó uggúa manúic hókor jomatottú bafma saitó aiccé, bou fuain saitó aiccé de óile Bormar ejen sówa háñtwa party ziín asé, ítara lorai sárai dóriyaré, mari adámora goríyaré, manúicoré goddanattú zogorai di ki goré? Hosora nolir mazé félai de. ARSA goríbi né, ARSAr nam dóribi né, hén hoó hoi. Alekinor nam dóribi né, Alekin goríbi né, hén hoó hone? Ruáingga koumor beiman fosa ókkol, ziín Bormar ejen ókkol asé, hítara Bangla gundare tiañ hába hábai, éçe asór loi roiyé. Tóile Bormar ejen gunda beiman fosa ókkole ARSA zabi né, ARSA goríbi né, saiyó. Hén hoó hoi háñs oinno binna rifujir kemp furai di féler, háñs oinno binna maa boinaindóre zena gorér, zulum gorér. Uggúa gura fuaye ARSAr nam dóijje de óile hókor jomator gura fuaye mari féler. Duwá manúic dol óiyere fouji boni bolla training loi, gaán loi, honó mocora hotá hoódde óile manúic híinore mosóitor bútore zaiyóre zogora di féler. Rastar uore zogora di féler, mari féler. Hone? Gunda ókkole, gunda ókkole. Refor hoor findi, refore thiañ di, refor hoor findi, ref boni aiyóre mari féler. Zeilla Háfez Korim sáb, komandar Háfez Korim sáb, fura Arkanor komandar mari félaiye. Zeilla komandar Moulana Mohibullah sábore mari félaiye, bátor dor diyaré gór golaiyaré. Héilla házar házar wakiya. Tóile aijja notija ki óiye? Hoóde Mog fara aní Ruáingar farar mazé buwá gorai der, zaga zomin bák gorí di féler, cúñço femili óile, dase ki nam hoó, 1 ekar dóre der, dhoóñr femili óile 2 ekar dóre der. Gudá gadá yó di félaiye, mura fara, murar elaka, mura fara yó di félaiye. Toi tuáñlla raikké ki, tuáñlla kissú nái ri, tuñí zirú ri, cóñor bar ri. Kiyólla tuñí zirú ham goijjó de. Tuáñtte akol beci ónor zoriya hañzoinna binna fathi banaiyó de. Tuáñtte akol beci ónor zoriya president kuwalaiyó de. Akol beci ónor zoriya Yurop Amerika duñri duñri Mog Borma terrorist dalal gori gori koumore beccó de. Koum loi duha gori, duha goijjó de. Inor notija eri zero point mari hótom goijjó de, in hóde ARSA-r hóde hátiyaror estola, hátiyar banade hóde mosanaiya, fektoriya. Hé, hoi duniyare deháiyare zar funte maijjó de uwa, e híyanor notija, ara ek ek hát dóre de deri. Guda gada bák gorí di féledde, mura fara beggín bák gorí di féledde, zaga zomin borat gorí di féledde, Ruáingar fara borat gorí di féledde, Mog bagiye, Mog koumore. E notija bála ham yiánor kamiyabir doroja hone kúlaiye de? Hóde intently deal goijjé de, hóde Bangladece response diye, intently hóde deal gorí félaiye de hóde. Hé tinara dhoóñr goru suda bolotte duniyar mazé ar asé né? Intently deal goríyare, hé? Gunda ókkol gola di, Bangla gundar bol loi, Ruáingar bade asé bolot ókkol, Mog Borma terrorist or agent ókkol loiyare mariyare zar funte maijjé de. Hítar tinara bolot goru aró asé né duniyar mazé? Sair thengiya bolot aró asé né, híyanor notija aijja faiyó de eri, kamiyabi aijja óiyo de eri ya. Brother Abu Majid sábe Mongdo Daily News or hóbor inore dase teka peyong gorí buzái didde ya, translation gorí didde. Aijja kamiyabir notija faiyó né? Refugee camp furai dila de, duwa manúic dol óito no do de. Fouji atika bonibo buliyare. Tui moi nai terrorist, tui moi nai ar. Fundor tole uñti fori boda suñila de. E notija nile diya. Karamfurur Abdul Hamid, Abdul Hamid sar fua Moksuda. Notija faiyos né? Aró zedune Mog bagir dalali goijjó, Yurop Amerika táko de gunda ókkol. Notija faiyó né ya? Refugee camp or mazé hañzoinna binna maramari diya baila de, kotol am gorí rakkila de, Bangla gunda loi biriyare. Notija faiyó né ya? Zai mottor WY dóijjila de, NGO dóijjila de, Malaysia za dóijjila de, lorai no goríyare. Bacun sorot daila goi de, 5000 tiañ dóri loi loiyare, zenar adda banaiyó de. Fouji no boniyare, Arkanor bútore nicár adda banaiyó de, Mog bagir dalali goijjó de, Mog bagir fouji bonila de. Ó goru sudar hálain, notija ya faiyó né? Goru sudar fuain, Mog bagir dalali goijjila de, Mog bagir fouji bonila de. Mog bagiye edúkun zulum gorónor baade yó Mog bagir sáidor mazé táikko de, Mog bagi boni roiyé de, Mog bagir sáidor mazé hotá hoó de, hókor jomaatore musáda no goró de. Goru sudar fuain, goru suda ókkol ya notija kamiyabit foóñsó né ya? Bolot gorur fuain ya keén lager, bolot ókkol? Na ettefak goijjila de. Honókiye uggúa bañra thiañ no do de. Honókiye uggúa azadir boithókor mazé no do de. Duwá hána háibolla, azadir hotá fúnibolla, mace 500 thiañ dóre, 1000 thiañ dóre, 50 thiañ dóre dibolla, honókiye toiyar no accíla de. Ya kamiyabit foóñsó né? Ya notija faiyó né, goru sudar hálain bekuf ókkol? Sair thengiya bekufor fuain, fathá fathi di di, hañzoinna binna fathi banai banai NGO golaiyó de, WY golaiyó de, Mog Borma terrorist or tabbe goijjila de, notija faiyó né? Goru suda bekufor fuain ókkol, notija faiyó né? Ducmonor fundor tole goliyare boda suñó de, ducmonor bála ham no goró de, Allar order ore no mano de, nobir zindigir muhalafa goijjó, Allar order or muhalafa goijjó tuáñra. Hótom ói zaiba goi duniyattí. Mongdo Daily News, Mazé Mog bagiye ki leikké, ki hóbor hoór? Brother Abu Majid sáb, Mistori báiye dase translation gorí der, gom gorí fúno. Na tefak gorí asé 50 tiañre bicí buzí de. Ó garíyo asé uçá, fuaindó hamor, tuiyó hamor, duanó asé, góró asé, aiyés na ekká boóiye na, azadir hotá fúniye na, ceñçó no fúner. Yá ki bura, tottí duanó asé, Allah dile góró asé, garíyo asé, fuaindó hamor, tuiyó hamor, 50 tiañ dito no zabi, duá hána háito no zabi. Añáttu talto boinor ham zura dite héçe za forer. Añáttu melat za forer, añáttu thaim nái. Añáttu duanot za forer, añáttu marketot za forer. Añáttu thaim nái tuáñr hín fúnibolla. Ó hín mor hotá no. Allar order, Allaye order goijjé de larái goríbolla. Tor decór azadi tulibolla. Ar zonor decór mazé kene uñite gorí fún lagai di félaili. Ar zonor kene boda suñiyaré dase zindigi haçaiyaré maçá zuli tor ahól nosol borbad di félaili kuare. Goru suda bokilla. Bokilla hálai niya ken lager? Bokilla goru sudar fuain goru suda ól. Zaga bák gorí di féler, guda gada di félaiye, zaga zobin di félaiye, beça bari bák gorí di féler. Ken lage? E tui ki ceñçor bal fabi né? Ar zonor decór mazé fún lagai diyére, tui zeén fún lagai diyó, tor ahál nosol fún lagai di duniyaittú hótom óibo diya. Fonnala kuwalaiyós de, leidar kuwalaiyós de, galmariya kuwalaiyós de, susitina bicí goijjós de, bokilai bicí goijjós de, azadir boithókor mazé no zos de, azadir hotá fúnibolla no zos de, duá bák háito uddá no zos de. 9 bosór óiye ya, 2017 tí aijja foijjonto. Eggúa boithókot no za, eggúa 50 tiañ no de, hotá hín fúni uddá no fare. Mog bagir hotá fúne, nizor koumor azadir hotá, nizor kamiyabir hotá, nizor self defensor hotá, nizor timor hotá no fúne. Ó hottór beiman fosaite, hoto boro saittingiya goru suda, hé, héndilla saittingiya goru suda ókkol bicí onozoriya, osol ham no, boli bazar jamar kéçar ham óiye de, WR ham óiye de, zenar addar ham óiye de, tal bazanar adda ham óiye, tal bazanar adda ham óiye de, enjur ham óiye de, rasta duñra toblikor ham óiye de, mosót madrasar ham óiye de. Ham ziyán gorá foittó, híyan no goré zar zar fun tete mariyaré, zar zar cíng tete mariyaré, osol men ham ziyán gorá foré híyanoré ki gorí di félaiye? Hótom gorí di félaiye, goru suda ókkolore zar zar théla tete mariyaré. Goru sudar saittingar fuainde, zar fun te mari, men ham goittó no de. Allaye ziyán goríbolla order goijjé, وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجات عند الله. Ó Allah, eto boro kamiyabir uzu, Ruáingar goru suda ókkole eppúró zaito no dar. Mari manúic mari félaiye, rifujir kemp fura di félaiye, WY dóri félaiye, zenar adda dóri félaiye, Malaysia zaiyaré doijjat mora dóijje, saiyóiya. Baade enju mara dóijje, baade hoóde silla hára foribó buli hoi. Yá ki tui bafdadar 14 fisina musolman, tottí kiyólla silla hára forer engori? Laráir thaimor mazé nobiye de silla háitto no hoó, laráir thaimot larái one goittó hoiyé de. Allaye de toré dourar madrasa bainto no hoó, silla háitto no hoó, larái one goittó hoiyé de. Direct Allar loi mukabela gorí di félaiye. Te ehón notija fa giyé goi né yá? Boloitta, bokilla boloitta ókkol, bokilor fuain bokil ókkol, marketot zai duniyar tiañ hóssa gorí faro, melait zaire melar hom mari faros, marketor hom mari faros, garir hom mari faros, duanor hom mari faros, góror hom mari faros, azadir boithókot zai no faros, goru suda. Azadir hotá fúinto zai no faros, azadir hotá deéi no faros. Sudir beiman fosa. Sudir beiman fosa ókkol aró faitte de asé gus mari do. Yá ceñçor tole giyé goi né. Goru sudar hálain yá har decót táiba. Goru suda bekufor gonda ókkol. sair théngiyar fuain, yá har decót táiba, nizor decán Mog bagiré di félaila, zar hun te maittí maittí, zar cíng te maittí maittí, zar hób te maittí maittí, melar hób maittí maittí, marketor hób maittí maittí, góror hób, duanor hób, gañrir hób, fathi gorár hób, WR hób, enjur hób, zenar hób, talbazanar hób, Malaysiar hób, lidarir hób, maijjé de hálar goru sudar fuain, goru sudol. Yá keén goríba? Yá toksim bák gorí di félai dile, tará rogor óiye, tará dase ki nam hoó, decór girós boni giyé de óile, toré loi hone dibo, tui keén gorí loibi yá? Tui hoçé táibi yá? Tui har ceñçor tole muúntu foriyaré tor zindigi haçaibi yá? Solla solli ki no aiyé de, cíng maijjé de, hób maijjé de. Hamor baza diyós, duanor baza diyós, melar baza diyós, marketor baza diyós, lidarir baza diyós, gal maijjós, eé? Baade fotowa loi duñra duñri goijjós. Larái gorá no forer buli hoói, Mog Bormar ejen boni, dalal boni, ceñçor tole muúntu fori táikkos, Bangali gundar dase ceñçor tole muúntu fori táikkos, baade háñzunna binna gunda fathi ókkol uçíyaré mara dóijjos, sóittor sán gorí félaiyos. Mog Bormar tinara hótara felain loiyaré nizor koumoré mariyaré ceñçor tole diyé de híba óilde Ruáingga koumor sair théngiya goru suda hálain. Sóiya, Mog Bormar tinara dabol gorí mariyaré koumor búr bañdíye de, koumoré kamiyabir uzu zaito no de de, azadir uzu zaito no de de. E Ruáingga koumor bekuf ókkole Yurop Amerika táke de bolot ókkol adde, Bangladecor mazé háñtto fathi boni diya, e háñzunna binna fathi banaiya bolot goru suda ókkol iya. Bolot goru suda ókkol yá ki hoçé táiba, yá hoçé zaiba? Baade zar zar hób te maroiya ókkol hudun naiya. Malaysiar hób maroiya, modorasar hób maroiya, tobolikor hób maroiya, enjur hób maroiya, baade zenar hób maroiya, WR hób maroiya, tabber hób maroiya, tabber hób maroiya goru sudar fuain. Toré diyéne zaga yá Mog bagiye. Yurop Amerika tái tabbe goijjíla de goru suda ókkol. Bangladecor mazé fathi boni, Bormar ejen boni de goru suda ókkol. Tuáñrare zaga denne borat goríyaré. Farattí bíça denne. Guda gada tuáñrare diyéne, mura fara tuáñrare diyéne. Tuáñrare hé decitta hoónne. Zar zar hób te te maijjó de, Allar order no mane de, nobir torika loiyóre mukabela goijjó de, Allar order loiyóre larái goijjó de. Goru suda sair théngiya ókkol, yá har háñcot táiba, yá har háñcot tole táiba. Zar fun te maijjó de, añí hoitám dua tuáñrare. Ruáingar maána zar fun te maroiya, yá tinara goru suda nalai koum duniyar mazé ar nái. Yá notija faiyó né?